Te manatu o lenei vaega o le aso o le a ee ia i Fatalele ma mapu i logoee le taputoa o alii. Ia e faigata paia ma mamalu lea ua poto i lenei nei malu. Ia talosa i le susu o lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Toeaina o le Pulega Lepa ma Lotofaga, ia lau susuga Alauvae tainane le faletua ia Silini. Ia faapena foi le lavaloa, ia paia ma mamalu aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o faafalelemalu, ia i fatafaitaulaga e fia i totonu o lo tatou itumalo, ia o lo o tatalo i le ao ma le po, ia sufiina le finagalo o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ia aua ni agaga o le tatou itumalo mo le Atua ma Lona Malo e faavavau. Ia, ua maualuga foi aua o lea ua afifio mai lo outou paia ma lo outou mamalu i lo tatou itumalo. Ia, paia aua Fiame ma Salevalasi, ia, tainane le alaalatai o le alii mau o Faleupolu, ia, ma le matua i Tia i Faleatua. Faapena foi le susu o Sitagata, aiga Sa Sitagata. Ae le faagaloina le tapuaiga malu a tatou faletua ma tausi, saoao ma saotamaitai ma augafaapae, ia, saoaumaga o le malosi o tatou afioaga e oo lava i a tatou fanau tupulaga lalovaoa. Ia, malu foi lenei talaga o lea e afio atu le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laaulialemalietoa, aemaise tatou pati. Ia, tainane le lavaloa o tulaga tofi, ia ma sui mamalu o itumalo e 51 ua sauni e sii lo latou sa i gataifale, ia aua Samoa ma lana faiga filifiliga i le faaiuga o lenei masina. Ia, ou te manatu, ia, e faaleo lava i ai paia aua Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, o le usoga a Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, ua atoa i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le faagaloina foi, ia, le tapuaiga a tatou uso i Sasae, ia paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua, ia tainane le afifio o Faatui o le Motu, Laau na Amotasi, Tootoo o le Faleula, ia ae a upu ia te oe le Manuatele. E le sagolegole lavelave atu sa matou faamatalaga i tua atu o lena. Aisea? Ne i o matou aapa le au, ne i o matou tautala e le malie, ona fai lea ma lape, ia ona o le vaivai o le auauna. A o lenei taimi, e tulai lava ma le ava e gagana ma le faaeteete, ona ou te mautinoa e tele aso ae le lauaso, e tele foi taeao ae le lautaeao. A o lenei aso, ia, o se aso ia te au lava ia, atonu o se taeao talosia, a tatou oo i le lumanai ae toe tepa mai i le tuanai, ona tatou faapea lea, o le taeao lea na mafua ai ma totō ai se fatu fou i totonu o si o tatou itumalo. Sa i ai lava foi se vaivai, aua e le o se mea masani a le Samoa le faapea, tu atu o au o ai, o ou agavaa ia tatou te le masani ai. O la outou tu ma le tatou aga o le vaogagana faafitifiti. Aisea? O tatou faiva na e tautua, e saili malo i lalo. Ae ua ou manatu, e ui ina le masani ai, e ui ina matamuli le lagona, ae le fuaoina foi e sou vaivai la outou tofa ma la outou faautaga. Ou te manatu ane ai, ua tatau ona lauiloa uma e tagata au. E le moomia ai ona faailoa. O lea, faatulou, ae na o sina faamatalaga lava e oto atu e uiga i se faatauvaa. O le afuaga e fai ai lea tulaga, ona i lou manatu, o lea ua taoto atu so matou vaivai, so matou fanoga. Ae a se finagalo o le Afioga ia Fiola? Ae a le afio o le Afioga i le Sao Faapito, o le e ave uma i ai le tatou faamua. Ua taoto i lumamea so matou vaivai, ua taatia atu ia te outou le galuega fita, o le a? Saili lo outou finagalo, tagi i le Atua po o fea o i ai le musumusuga i le utaga, leaga o tatou uma lava o tupu ma tamalii, o alo ma fanau, o faatumutumuga o le aiga Salevalasi. E leai lava se isi e ese, o Fiaola tino toto ano, o lou vaivai e faapena, faapena le Afioga i le Sao Faapito. O lona uiga, ua matou avatu i outou luga se galuega fita e tou te filifili ai po o ai e tou te to i ai le pule e fai ma outou fofoga aua Samoa ma lana faalagamaea ma lana sailiga tofa, sailiga o le amiotonu i le malae i Tiafau. O lona uiga, e le mafai ona tagisa i le mea lena ae le avatu se vaivai. O ai? Aisea? O lea ma lou faaaloalo lava, o lou igoa o Fuimapuao Taliilagi Seao o lou Malo, Beth Onesemo. E sau i le gafa tautua, sa tautua matua o matua le toeaina ia Tuaoi Ailuai ma le tina ia Tautua. Sa gagau le vao, sa o i le gataifale, sa fai nai atinae laiti. Aisea? O le miti faaaooga fanau, o le lumanai lena. E tina Alataua, o le igoa atoa ona e tupuga mai i le aiga Sa Sitagata i Lotofaga, Ituau ma Alataua, o le Tama Sa, o le faalupega lena o se tagata, se tagata o le Tama Sa a Ituau ma Alataua. Sa aoga lava i luga i le aoga a le Taposa i Lotofaga, alu i o i Lepa ma Lotofaga i le Kolisi, au mai ai i le Kolisi o Samoa, maua ai nai galuega feoloolo, fanau mai ai le afioga ia Toelupe ma Soofaatauva. Faamanuia i ai le Atua i nai galuega, nai faailoga fasipepa e sue ai se manuia, o le vaivai na ala ona mafua o le tautua a matua ma tuaa ua mavae. O lona uiga, ou te lagonaina luitau o lo outou feagai, ou te malamalama i le faigata. Aisea? Na tatou faalue faatasi lava i le pasi a le Maile i aso ia a o sau e alu i Apia, le pasi a le Yasinita. Sa tatou o atu i luga ae faifai mai Sasae ia tatou ma o tatou foliga e le i oo i ai se vai i lena taeao pe a, ia ma le tulaga e pei e inosia tatou, Matatufu ma Vavau e tai tutusa lava, e vaai maualalo mai ai nuu tetele ma nuu maualuluga. Ae o le a la tatou galuega sa fai? Tautua. Sa tatou tautua i tausaga e fia i le paia i aiga, faauluuluga o le Aiga Salevalasi e oo mai lava i le taimi lenei. A o so matou vaivai, o paia ma mamalu e tausi ai le Aiga Salevalasi ma lo outou feosiosiai ma lo matou taumafai atu, e le suia mea na. E tau lava i le faavavau tatou te ave le faamua, feosiosiai, tautua paia i aiga ma faauluuluga o Salevalasi. A o le Maota i Tiafau, e ese la le mataupu lena. O le Maota e saili ai le tofa ina ia uunai le atinae o nuu ma afioaga, ma e moomia ai pei ona fai mai Solomona, pei ona fai mai le fai Salamo i le Salamo e 78 fuaiupu e 72, e moomia le e leoleo i le faamaoni o le loto ma taitai i le poto o le lima. O lona uiga, e lua vaega e silasila i ai. Ia i ai le lagona faamaoni o le loto. Fea mea e fanau mai ai le mea lena? Alofa. Fea e fanau ai le alofa? Alofa e fanau mai na see i seevae natou te see ai. Vaega lona lua, lea e fai mai le fai Salamo, moomia ai se agavaa. Ou te le o fai atu nei a mea o se a ma se a. Pau lava lea o sou vaivai, o le Maota i Tiafau e le o toe faigofie, pei ona saunoa le Afioga i le Taitaifono. Ua lutaluta le tai, ua tele matagi afa ma peau e faatupu faalavelave. Lea ua outou silasila, 3 tausaga ae le uma. Fea e mafua mai ai mea na? Ia tailo, o lena e i ina la outou tofa ma le faautaga. Ou te mautinoa foi, e leai lava se mea o faanenefu i la outou silasila i le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Ae i sou vaivai, atonu ua i ai se tulaga ou te ono aoga ai, fesoasoani i le Laauli a le Malietoa ma le Vaega Faaupufai aua Tiafau ma le malae. I le a le tulaga? I le tulaga e fai ma outou fofoga ma outou momolia la outou tofa ma la outou faautaga i upufai o le Malo, fesoasoani i Tulafono ina ia mautinoa o Tulafono e mapo ai le gata o fanau nei, a o e lua. Lona lua, silia i le 20 tausaga o galue i galuega a le Malo, 9 tausaga sa avea o se Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, Komisi o Galuega a le Malo, Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ua aotauina i le tulaga o Tulafono ma Faiga Faavae. Ou te le fai atu mea na ona e faapea e faalialiavale pe fia niuali pe tagata iloa. E ala ona faasoa atu se vaivai, taatia atu i outou tafatafa, ona o lenei le tulaga. Ua moomia e lo tatou itumalo ma tatou uma ma le atunuu ma Samoa ma tupulaga o le lumanai, taitai e le gata ina faamaoni le alofa, moni le naunau ina ia manuia tutusa tagata uma, a ia i ai le mafai e faatino ai le galuega lena pei ona fai mai ai le fai Salamo. E le faamatafauloaina sau faamatalaga, aua ou te le tauanauina foi le tofa ma le faautautaga, aua ou te mautinoa o tatou uma e moe manatunatu, e sufi e le Agaga Paia le tofa ma le faautaga ina ia totofi ni taitai mo Samoa i le aso 29 o Aokuso. O le matou faaoloolomaau, taatia atu i outou autafa. Afai e tefa le tauala i lo outou finagalo, ae avea lou faatauvaa ma outou sui i le Maota i Tiafau, o lau pule lea le Atua. Faafetai. E leai ni au folafolaga e faia a ou tulai mai lava, a ou tulai mai lava. Aisea? Leaga e le o au e pule i le mea lena. E faatali muamua i la outou puleto, tusa ai o le musumusuga a le Atua. Ae a faapea e a ae to manuia, ae fotu manuia ae to la outou pule, o fea ou te fesili ai i le faasinomaga o le faaaogaina o le $2 miliona o lo outou paia ma lo outou mamalu? O lau galuega, tautua, lagolago, fesoasoani, saili avanoa ina ia mautinoa e tulai se vavau, tulai se matatufu, tulai se lotofaga i le isi 5 tausaga e maua e tagata uma avanoa tutusa, ina ia pei ai o le malaga a le toatele, a oga atu lava i inei i le tulagalua, le kolisi, alu atu sili aoao i o i le Kolisi o Samoa, fanau uma maua galuega lelei, fanau na e toe foi mai, sasaa sua o latou faatamasoaliiga ina ia manuia ai aiga taitasi, manuia ai o tatou afioaga, manuia le itumalo, ae silisili le galuega a le Atua. Ona foi mai lea o se matou faamatalaga, afai ua paopapa le leo pe soli tuaoi, ia foi maia i so matou vaivai. Tau ina ia manuia tele lo tatou itumalo ma le faatofalaiga, manuia le Vaega Faaupufai. Faafetai. Mai se tagata poipoi tele i Ulupuao Lagitealo Malo Beth Onesemo.